kenapa anak ngorok saat pilek ya? Jadi gini bun, sebenarnya wajar kok anak ngorok pas lagi pilek atau flu. Soalnya saat pilek, hidung dan tenggorokan anak tersumbat oleh lendir. Nah, penyumbatan ini juga ternyata menyumbat saluran nafas dan bikin saluran nafas menyempit. Makanya pas anak bernapas, udara yang lewat itu bikin getaran dan keluar suara ngorok. Kalau lihat anak ngorok pas tidur itu emang bikin khawatir dan kasihan banget ya bun. Tapi tenang bun, bunda cukup kasih madu Flybi buat bantu redakan pilek si kecil. Kandungan madu Flybi membantu meredakan pilek, jadi ngoroknya juga berkurang bahkan hilang. Nggak perlu pakai drama karena Flybi rasanya manis disukai anak-anak. Cukup beri 2 sendok madu Flybi untuk redakan ngorok dan pilek si kecil. Nih, kata ibu-ibu yang udah kasih anaknya madu Flybi. Yuk, pesan sekarang.